suwani ma phaijak langkha. Hinkhe aswk kwbangma pore chat mane hor bwrwi swtwi kuproliya aphuru hwnkhe tini haino hai swtwi kupro langkha khe ma susinai tei ani mokolrok tokhlai tongbai naibaidi. Thwi bachamani khe chini chakumra bwthai thaimani nokno phunuknai do. Bisi kwbang thai bwsa si por por thai tongo naidi phunuknai nokno. Omo hwnkhe bwsa tei sili nadi aswk se. Hwnkhe omo oro kaisa hwnkhe baksa chajak hando hwnkhe baksa ba sogwi kwrai bai hanta. Hwnkhe omo khe sokjak. Sokpai ha. Hwnkhe yang tongo. Chini oro chakumra bwthai thaimani por por se tongo do, naidi ang nono phunuknai do. Le omo kisa, omo khe kisa, o puila ni khe kitin khe phermo khe kisa kitin, khikrok kisa paichuchu wnglangkha do. Hwnkhe tei kaisa tongo do. Omo tei taste kuk naidi ang nono phunukna. Le, amo khe tor do, kotorma se hinkhe khikrok paisung philangkha naigradi. Khikrok paisu, hinkhe tor do, khikrok paisu jat naigradi. Hairok se chakumra por por se tong chini oro. Hinkhe tei kaisa tong phikhaiya. Omo hinkhe rai tong hwnle, cha saka o do. Hinkhe ayang tongo, lemon bwsa tei tei na. Kitin jar na, omo sobse kotor, omo sobse kotor. Bono ayang thangliya se beser digi. Omo sobse kotor ta, omo sobse kotor. Kitin, kitin omo hai chakumra kitin kepher no se ang hangjago. Omo hai kolokma rok khikrok paisuma rok khe hangjakya. Naidi. O chakumra bwthai do, jat hao do hamale, hai ekdom sung hai khe swbwk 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 wngo hai se bai hai sinil ta, hinkhe baksa hinkhe chakumra jat hang thai ya hinkhe bwrang bwrang wngya de kolok kolok khe, bo hai jat hinkhe pachi si hai wngkha hinkhe omo hinkhe sung hai khe hai omo sinil khe kwtwima wngkha ta thogo ta, nang chakumra kwrak thokjaya omo hai kwlwi sinil thokjak. Khe tabuk ang ri suinai, ri sugrana lero tong. Omo swkno sang thokjak, omo swkno ri sugra kisa mwkhang rok sugrana. सब तेरे ख्यालों में गुमसुम है। Miya moso chajaknai narwkya diba? Mwkhang subai hwnba bo hwnkhe ri rok subai kha, ri lana thangnai. Tei labar pherajaknai oro tanki o sima namani tei jaga kwrwi rok khajaknai tongo jaga hai phano rojaknai thikna wngya ta subida wngya ta hwnkhe ani bagwino roijakya hwnkhe ani bagwi oro wngkhe mano sai tongkha. Paiti rok hwnai himo hakor khorwi paiti rok hwnai himani bo rohor laimani ang khe se. tak tak hin sasinai ba. Ekbar bai samung khai pai maya hwnkhe kwchai paiya de ba waisa bai pairi pai maya hwnkhe hai wng tong ta chini o labar machine bo. Waisa bai pairi pai maya kwchai tongo. Tabok ang ri langra no. Hingke dang dal hingke haya mang tong. O laya hingke baisa tar tongwi he. E lana. Ri lai pai pai grana. Bo hingke ang labar bagan thang tongo, labar thuni he chini mai twi le mai wng tongbai laha. Baksa buksu mai okhai sai tongbai sal hado, koto wng tongbai laha ta, hingke baksa nokhai tong he, digi nokhajak nokbo kaisa, hingke mai kodo jat tangba chini le. Mai kodo jat tangba dai tini buini saino nokha do kungnai ta buini ba wngya khuna ta haiphano chini hingke no mai okha sala ha kaisa kusu nukgo. Oro camera o ba nukya phano ta hingke. Ala oro oro gana o kaisa sele kaisa khe ang nuk phaio tei asa ang guri wngya nai phaimani nukya ta hingke tabuk ang labar thumani thang tongo satung tungmani nukliya bwle mwkhang thang tongo ang. Mai hayama o ule oro oro jaga o okhai tong kha. Mai hayama khe ma chana liya de tong mani hai phaisa lam de tabuk le. Phasro le hai hayama sing sing. Kisa le okha bai han. Mai okha bai ha. Bini hingke thapui ada wng sinai. Yak to kolok rok swngjak ya tang ba thapui bai ba sinai thapui ada mang sinai ta hingke. Tang labar bagan sok phai laha, sok phaijak ha le oro kasa khe pai ha tabuk. Hingke labar kisa thung grana. Tini hingke aswk kwdwngma pore tini hai labar ma thung bisna. Ama bo nogo kwrwi. Age hingke ama bai baba thunglai tongmani. Mane borok thunglai o ta hingke chwrai narwknai kwrwi tangba hingke. Tini hingke bachai jai tei thung paijak hingke bachai narwk tongo ta hingke. Ama bo kwthwi o thangwi hingke bahai no thumaliya baba saichung hingke ang tabuk phaijak labar bagan no. Ayang khe bachai tong thung twlang tang. Baba thumsa. Thumbai laha tabuk khe nogo thangsinai. Ya tong de kwrwi. Chwng twi tukun thanglai tongo le balti chini parani swimming pool nangna phunuknai nai tongdi. Tei chini swimming pool o rang rok bo rw nangya, ticket bo tangma nangya, hai tukungnai khe tukuk phai mala ho, je salsa de tukungnai, horsa de tukungnai, tukuk phai mala tei mungsa rang nangya, hai tukuk phai mano. Norok sade twi tukuni muchungjak tongbai lang tukuk phaibai di, je tukuk muchungnai rok tukuk phai mano. Hingke tabuk chwng twi tukunani thang tongo. Hingke norok nugwi manai chini oroni swimming pool bwswk tukuk thothok wng tong khna naibaidi. Paiyana Guwahati sa paiyana, Guwahati swimming pool rok se paiyana aswk kora jat. Norok lwngka tukukni muchungjak tongbai tei hano nuk tei ule nugwi mankha na nukha de bwswk tukuk thothok wng tong khna tak chwng oro tukunai ta hai chilup chilup khe ah hai khe lowi.